Típico chileno. Cuando salimos del país siempre nos acordamos de las cosas buenas que tiene Chile. Cacha, cacha, cacha. ¡Qué fome! ¿Y no es pícaro? Picaroski. Thank you. ¿Chiste completo? ¿Y la palta? Estos franchutes tienen muy buen vino. ¿Cómo s'appelle le vino? Gato. Tenía que ser chileno, ¿va? En Chile tenemos la parte del sur. Si es chileno, es bueno. Gato, típico chileno.